Album Polskie symbole narodowe jest kompendium wiedzy o symbolach narodowych. Zawiera podstawowe informacje o historii godła, barw narodowych i hymnu oraz krótkie komentarze dotyczące wybranych pieśni, które z biegiem lat zyskały niezwykłą popularność i zostały nobilitowane do rangi pieśni narodowych. W komentarzach podane są informacje o autorach pieśni, jak również podana jest historia utworów i znaczenie, jakie zyskały te pieśni na przestrzeni lat. Symbole narodowe to znaki będące zewnętrznym przejawem odrębności narodowej i stanowiące część niematerialnego dziedzictwa narodowego, budującego poczucie wspólnoty. Służą one kształtowaniu się tożsamości narodowej oraz jej podtrzymywaniu. Są własnością zbiorową i na stałe funkcjonują w przestrzeni publicznej, umożliwiają każdej jednostce identyfikować się ze wspólnotą. Do oficjalnych polskich symboli narodowych, określonych szczegółowymi przepisami i podlegającymi ochronie prawnej, zaliczamy godło, barwy i hymn. Naczelnym symbolem Rzeczypospolitej Polskiej jest jej herb. Przedstawia on orła białego w koronie złotej w polu czerwonym. Ten piękny w swojej prostocie znak jest jednym z najstarszych herbów państwowych na świecie. Już od ponad 7 wieków jest obecny w życiu państwa i narodu polskiego. Niezależnie od zmieniającego się kształtu orła i tarczy herbowej, koronowany orzeł biały niezmiennie symbolizował wolne, suwerenne i niezawisłe państwo polskie. Ukoronowanie orła królewską koroną było charakterystyczną cechą polskiego orła państwowego. Do XVI wieku korona na głowie orła była zawsze otwarta. Później otwarta korona gotycka została zastąpiona koroną zamkniętą od góry kabłąkami oraz zakończoną jabłkiem i krzyżem. Taki orzeł biały utrwalił się w świadomości Polaków jako symbol niepodległej Rzeczypospolitej, króla i narodu polskiego. Niewiele jest krajów na świecie, które mogą poszczycić się ponad 700-letnią historią i tradycją swojego herbu. Orzeł biały, mimo wielu przeciwności, przetrwał do naszych czasów. Będąc herbem państwa, był jednocześnie symbolem narodu. Związany z walką wielu pokoleń Polaków o wolność i niepodległość, jako herb państwa polskiego, jest dla narodu polskiego najwyższą wartością. Drugim symbolem państwa polskiego są barwy – biała i czerwona. Na fladze mają one postać dwóch pasów poziomych równej szerokości, z których górny jest biały, a dolny – czerwony. Geneza tych barw związana jest z dziejami orła białego, od którego wprost się wywodzą. Na fladze pas górny – biały jest barwą godła herbowego – orła. Pas dolny – czerwony – bierze się z barwy pola tarczy. Barwy biała i czerwona są więc kolorystyczną syntezą herbu zwanego orzeł biały. Biel ma symbolizować dobro i czystość dążeń narodu polskiego, a czerwień – dostojność i majestat władców polskich. Dwie barwy na znak, iż orzeł biały w czerwonym polu jest herbem odradzającej się naszej ojczyzny, zostały uznane za narodowe przez Sejm w dniu 7 lutego 1831 roku. Barwy biała i czerwona pojawiły się po raz pierwszy w charakterze barw narodowych 3 maja 1792 roku podczas obchodów pierwszej rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja i ceremonii wmurowania kamienia węgielnego pod Świątynię Opatrzności Bożej w Warszawie jako wyraz dziękczynienia za uchwalenie ustawy rządowej. Obok chorągwi i sztandarów ważny rozdział w tradycji naszych barw narodowych stanowiły kokardy. W XVIII i XIX wieku białe i biało-czerwone kokardy zdobiły mundury i stroje cywilne. Noszono je przede wszystkim w okresie powstań narodowych i patriotycznych manifestacji. Kokarda narodowa to kolista rozetka złożona z dwóch wstążek w barwach biało-czerwonych, będąca patriotycznym, narodowym symbolem Polaków. Zgodnie z heraldycznym znaczeniem barw, kokarda odwzorowuje herb Królestwa Polskiego. Orła białego w czerwonym polu. W latach 1914-1918
Biało-czerwone kokardy przypinali do rogatywek ułani Legionów Polskich. Uczestnicy Powstania Wielkopolskiego w 1918 roku, którzy nosili często ubrania cywilne i mundury armii niemieckiej. Aby zamanifestować polskość i odróżnić się od przeciwników, przypinali do płaszczy, kurtek i czapek biało-czerwone, okrągłe kokardy i wstążki i zakładali na ramiona opaski w barwach narodowych, przypinali orły. Sztandar wojskowy jest znakiem jednostki wojskowej Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. To symbol sławy wojennej i tradycji wierności, honoru i męstwa, których ojczyzna wymaga od swoich żołnierzy. Obowiązkiem żołnierza jest bronić i strzec sztandaru jednostki wojskowej. W czasie II wojny światowej barwy biało-czerwone stały się znakiem bojowym Polski walczącej. Były symbolem niezłomności narodu i woli zwycięstwa. Zawieszane nielegalnie, pod groźbą kary śmierci, w dniach świąt narodowych na ulicach okupowanej Warszawy i innych miast polskich budziły nadzieję i dodawały odwagi. Flagi biało-czerwone powiewały nad Warszawą w czasie powstania. Na przykład na zdobytym przez powstańców budynku Pasty. A w pamięci zbiorowej pozostał obraz młodych ludzi z biało-czerwonymi opaskami, ze znakiem Polski walczącej. Biało-czerwone flagi znaczyły szlak bojowy polskich żołnierzy na wszystkich frontach wojny. Flagi umieszczane były przez polskich żołnierzy w miejscach ich zwycięskich bitew. Na przykład w dniu 18 maja 1944 roku na ruinach klasztoru na wzgórzu Monte Cassino. Po 1945 roku biało-czerwone opaski nosili żołnierze wyklęci, walczący o godność. Barwy biało-czerwone to symbol naszej państwowości. Są jedną z największych wartości narodowych. Otaczanie ich czcią i szacunkiem jest prawem i obowiązkiem każdego Polaka. Najmłodszym z symboli narodowych Rzeczypospolitej Polskiej jest hymn państwowy Mazurek Dąbrowskiego, który powstał jako pieśń Legionów Polskich we Włoszech w lipcu 1797 roku w Reggio. Był w niej budzący ducha optymizm. Już pierwsze dwa wersy. Jeszcze Polska nie umarła, kiedy my żyjemy. Zrywały z myślą o zależności bytu narodowego od istnienia państwa. Polska bowiem nie umarła, kiedy żyją Polacy. Pieśń bardzo szybko zdobyła popularność. Śpiewali ją żołnierze Księstwa Warszawskiego, powstańcy listopadowi i styczniowi, Polacy walczący na frontach I i II wojny światowej. Autorem tekstu Mazurka Dąbrowskiego, zaczynającego się pierwotnie od słów Jeszcze Polska nie umarła, jest Józef Wybicki, poeta, dramaturg, kompozytor, prawnik i dyplomata, uczestnik Konfederacji Barskiej i Powstania Kościuszkowskiego, współorganizator Legionów Polskich, przyjaciel generała Henryka Dąbrowskiego, głównego bohatera pieśni. Hymn narodowy korzysta ze szczególnej ochrony prawnej. Nie jest to tylko ochrona przewidywana w ustawie szczegółowej, ale przede wszystkim w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Bardzo ważnym dodatkiem do publikacji jest ilustracja muzyczna. Album płytowy CD Polskie symbole narodowe, zawierający nagrane pieśni hymniczne. Mazurek Dąbrowskiego. Boże, coś Polskę. Boże, coś Polskę przestań liczne wieki. Otaczał blaskiem potęgi i chwały. Zosią osłaniał tarczą swej opieki. Od nieszczęść. Yeah.
warszawianka. Rota. Marsz pierwszej brygady. Legiony to żołnierska duma.